Als en Zug starte. Na, hast net? Doch. Ah, du bist ein Homo. Ich mach's selber. Jetzt is besser. Stay in double file. Bei uns hast du alles zu verbessern. Über die eine haben wir da übertragen. Ich mag eigentlich net auf dem Server spielen, muss ich ehrlich sein, weil mir da die andere große Sack gegangen is. Ich darf net schnell fahren. Ich hab den Titel geändert. Oh, ja. Green light, green light. Go, go, go. Ich hab mich zu geiler geändert. Sonntag, spontaner Stream. Geilo. Aber schau, Tag 10, oder? Das hab ich schon geändert. Tag 10, ja, ja. Olli Stream, wer is denn das? Ne. Ja, sowieso. Ach, komm, Alter, die erste Kurven. Is der komische Typ auf einer drin? Weiß ich net. Auf jeden Fall. Ja, der Server is voll. Kann net drauf. Wie? Bist du vom Server runtergegangen? Ja, weil mich der andere voll aufgeregt hat. Der Saubier. Wollt ich nimmer drauf fahren. Weißt du was, jetzt will ich gleich nochmal auf 24 stellen. Nein, wie auch vielleicht der Tagserver. Ich fahr dabei, probier Runden zu fahren, dass meine Wertung aufgeht, aber. Schau gleich mal wegen dem Clip. Bei mir. Nein, tatsächlich net. Aber grad so, also größer darfst du das Beutel net machen. Ja, aber kleiner auch net, weil sonst sieht man gar nichts mehr. Ja. Kann man schnell am Handy. Ich muss das Handy quer nehmen. So. Ja. Yellow flag in Sector 3. Aber heute is die Qualität, find ich, besser vom gesamten Stream. Okay. Da steht. Ich weiß net. Sag mal. Ich seh's net. Oh, da is Tag. Tagserver. Ja, mit oder ohne Safety Rating? Ohne. Passt. Es is erst 1 Uhr nachmittags. Oi, oi, oi. Der McLaren is halt einfach schön, gell? Das hast du zum Lamborghini gestern auch gesagt. Ja. Ja, aber der schreit net so wie der Lamborghini. Ja. Den angenehmsten Sound find ich hat immer noch der BMW tatsächlich in dem Raum. Ich hab keinen zu lauten Motorsound, net, dass du nix anderes mehr verstehst. Ja. Der hat einen schönen dumpfen Klang. Jetzt war ich fast abgeflogen, Alter. Super. Oh, du sitzt jetzt vor der Kurve vor mir. Ja, ich brems. Sonst verliere ich wieder. Mir hat's Motorhaube aufgeteilt. Sauber. Hab ich auch noch nie gehabt. Nämlich einer Kurzanbindung gefahren ist wieder. Dann haben wir Grand Prix Strecke zum Fahren. Und ist dann noch über die Absperrung schnell reingeschossen. Ist dann aufs Start-Ziel umgefahren. Genau da ist einer gekommen von der Nordschleife rauf. Ei. Muss ich essen gehen. Ja, ich kann nicht mehr lenken. Ich bin mir jetzt da ganz, ganz stark am Konzentrieren grad. Ja. Weil rechts immer das grad alles grä eigentlich. Ich weiß gar nicht, was das bedeutet tatsächlich. Ja, weil du das schon abgeschlossen hast. Hab ich nie drauf aufgepasst, ich bin einfach immer nur gefahren. Ja, ich geh schnell essen. Ja. Ja. Nein, das letzte war. We're halfway through, not over yet. Ganz entspannen. Ganz ruhig konzentrieren. Nicht ablenken lassen. Oh, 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 noch langsam. Nein. Der han mer jetzt so widder drahn könne. Ganz ruhig und entspannt. Nein. Widder. Warum? Können die scheiß Reifen so kurz sei? Kummer do, wunderschön. Nächste Kurven. Nein, ich drah mich schon widder. Komm. Was soll denn das? Warum rutscht mir der Arsch die ganze Zeit weg? Yellow flag in Sector 2. Dauert schnell, weil ich in die Kurven drin bin. Ah Gott, na. Auf geht's, weiter geht's. Faster car is approaching. Car on the right. Clear on the right. Einmal durch das Kiesbett. Ach, komm. Was soll denn das? Alter, heit läuft's ja gar net. Alter. Vor dem Stream schon ein paar Runden gespielt. Heit funktioniert gar nix. Wo mer da kommen. Ich bin halt das gestern wieder einmal Formel 1 gefahren und schon kann ich einfach die Autos nimmer fahren. Yellow flag in sector 3. Leader has finished the race. Warum wir den jetzt da auf jeden Fall schon wieder verloren haben. Got some light damage on the front of the car. Oida! All right, checkered flag. Good job. You did the best you could. I'll bring the car back. Ja, jetzt bin ich schnell dran gewesen. Bam, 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 bam. Mal schauen, auf welchem Server quasi der Gruber ist. Da ist er. Jetzt ist der Server voll. Kann da bitte einer gehen? Quali zugreifen darf. Ja, müssen mer uns widder en annern suchen. Mir haben das Sicherheitsrating. Ja, da haben mer unsere 20 Stunden selber schon. Green light. Auf, auf. So, mal wieder BMW. Warum ist meine Steuerung gesperrt? Ach Mann. Dann fahren mer halt net los. Hola. Hola. Ich bin jetzt auf einem anderen. Weiter. Aber meine Fuhr ist geil. Ja, ich bin jetzt auf, der geheißen Voodoo. Ja, der hat ziemlich gut. War aber eigentlich nicht, gell? Meiner. Der hat aber auch ein bisschen Ping. Deiner? 24er Ping. Ja. Voodoo Sim Racing, haben jetzt grad fünf Leute um. Ja. Also kurz Rennen und Qualifying, gell? Ja, stimmt. Ja, wart, wenn du sagst, deiner ist net voll. Ja, also, neun Leute haben jetzt drauf. Der Sound Racing. Ja, ja, den hab ich schon gesehen. Jetzt sind's 10. Willst du mich verarschen? Ach, Kim. Das ist Safety Rating. Komm, das selber, jetzt ist er selber voll, oder? Ja. Ja, hab ich grad gesagt, ja. Leider ist jetzt genau einer joined. Damit eins runter. Der hat Safety Rating. Der Safety Rating, Sägeleine, wenn man mindestens 40. Gib mir mal nur Nordschleife, um in der Suchleiste, dann kommen alle Nordschleifen-Server. Schaust du mir auf einen anderen drauf, der wo vielleicht zu lang Qualifying hat. Ja, der Nachtserver. Ja, schau mal drauf, die haben nämlich nicht alle Nacht. Da steht. Ich bin jetzt auf einen Nachtserver drauf, der ist jetzt aber erst bei 2 Uhr nachmittags. Ja, stimmt. Na, der is noch. 20 Uhr. Schade. Siehst du wieder nix. Bleibt dabei mit drauf, wenn ein Platz frei wird, sag ich das gleich. Was hast mir denn du geschickt? Ich han da nix. Ah, das is dein Community-Server. Ich han da nix geschickt. Jetzt geh, bitte leave einer. Ich muss jetzt mal einen dein Stream. Passt von der Lautstärke her. Ja, das. Weil am Handy hab ich nämlich vorher mal geschaut gehabt, da musst wirklich volle Lotte aufdrehen da. Ja, aber ich kann noch net auf alles schauen, weil wenn du das am Computer wieder machst, dann passt's wieder net. Ja, 15 Minuten Qualifying, 30 Minuten Rennen. Kannst du auf den überhaupt fahren? Hä? Kannst du auf den überhaupt fahren? Ja. Made Motorsport. Wenn du auf den Server drauf bist. Das ist der Motor von Made Motorsport. Ja, dann tun wir da drauf, wart. Ich komm um. Jetzt bist du rausgegangen. Ja. Es leavt aber auch keiner, gell? Ich hab, glaub ich, grad auf den niederländischen Server drauf gedrückt, aber Qualität ist so schlecht, dass er jetzt hängt. Vor allem hat der Safety Rating, oder nicht? Mhm. Aber ich hab keinen Ping auf den Server. Aber da hat keiner so lang Qualifying. Jetzt ist einer rausgegangen von mir. Du Raffi. Jetzt hat schon wieder 10. Ah, du bist drauf. Oh, das hab ich schon gemeint. Jetzt kann ich das Auto halt nochmal wechseln, aber jetzt fahren wir jetzt einfach mit dem McLaren. Mit McLaren hab ich schlechte Erfahrungen. Wo gleich mal Nordschleifen rum. Eine gezeitete Ding. Die Wurscht. Geht zu BMW. Beim BMW, der hinter dir. Da wo schon die ganze blaue Flagge aufblinkt. Wenn wir eigentlich ein krasses Überholmanöver machen. Na, weil mich schon wieder verbremst haben. Oh. Ah, die steckt hier vor. Jetzt trauen wir uns beide weg jetzt gleich. Ich seh schon, wie du die ganze Zeit überholen möchtest. Und ich weiß, dass du einfach überholen kannst, weil du besser fährst wie ich. Ich hab grad das Handy in der Hand gehabt. Oh, zaubert schnell dran. Bitte. Ja, weil ich mich nach dir gerichtet hab. Das Schlimme, wenn sich von mir einer verbremst, verbremse ich mich meistens auch. Eigentlich müsste ich mal auf einem Auto bleiben und nicht die ganze Zeit Autos wechseln. Moment. Oh, ich bin weg. Oh, Mann. Schiebst Lenkrad. Ja, un ich han gleich mei Banden geküsst. Oh, Alter, ich bin net mehr auf Nordschleife naufgefahren. Scheiße. Einfach mal auf einem Auto bleiben und auf das einfahren. Wenn ein McLaren dir liegt, dann kannst du dann weiterfahren. Suchst du vielleicht einmal auf YouTube einmal noch ein perfektes Setup aus für die Nordschleife? Ja. Weil du musst das Auto ein bisschen höher machen und Stoßdämpfer ein wenig verändern zum Beispiel. Aber ich hab den Kraftstoff nicht aufgestellt. Also wurscht, du kannst wieder in seine Box fahren, ist ja Qualifying. Ich fahr jetzt auch schon wieder, weil ich keine Reparaturzeit mehr hab, Gott sei Dank. Aber ich weiß nicht, ab irgendwelchen Geschwindigkeiten lenkt der McLaren einfach nimmer. Was denn? Nimmt grad jede Banden mit. Jetzt will ich konzentrieren, dass ich mich eine geile Runde bringe. Ja. Oder wenn man jetzt meine Sicht auch noch sieht. Dei Sicht sieht man jetzt auch. Richtig. Weißt schon, ich seh mich die ganze Zeit im Augenwinkel selber. Aber weißt du, was mich tatsächlich gefreut? Was? Dass du auch so eine Freude an dem Spiel hast. Ja, heit, mehr oder weniger. Heit eher nicht. Weil heit läuft's nicht. Weil, wie gesagt, wo du davor fort warst, ja, hab ich auch gespielt. Ja, Leute, muss ich sagen, da ist aber auch, wenn's mich da weghaut, da bin ich auch aggressiv, hast du selber gehört. Heit oder gestern. Gestern war's, da hab ich auch gespielt. Bin ich auch mit hübsch laut, weil's mich wirklich angefuckt hat. Ja, wir haben Banden geküsst. Ja, und ein schiefes Lenkrad. Um 90 Grad. Das hab ich vorher auch gehabt. Aber ich sag bloß eins, ich fahr weiter. Massiver Save, Alter. Geil. Richtig massiv. Ich fahr einfach mit einem 90 Grad verschobenen Lenkrad einfach weiter. Ich hab einen Totalschaden, aber ich fahr weiter. Der Satz, der ist so genial, der bleibt mir im Kopf. Das geht schon. Alter, wie das im Stream ausschaut. Die ganze Zeit von links Kurven, die ganze Zeit rechts lenken. Ja. Geschickter wär's für uns tatsächlich eigentlich, wenn wir den Schaden ausschalten. Jetzt geht gar nix mehr. Ich wollt die eine Kurven, wo man mit dem Sechser theoretisch da durchfahren kann, wollt ich fahren, ich hab's nicht geschafft. Ich hab jetzt nicht gesehen, wo du bist. Auf der langen Geraden, wo's dann auch bergauf geht. Eine Steilstrecke, wo du in Richtung Karussell laufen kannst. Ja. Gut, dass ich keine Kamera nicht da hab, gell? Warum? Schaut nämlich verdammt lustig aus, wenn ich nämlich hier lenk, tu ich mit dem Kopf. Lenkst mit? Ja. Laden wir mal voll in die Kurven mit ein. Das ist das nächste dann. Was denn? Ja, dann bauen wir doch die andere Szene mit zwei Ansichten und zwei Kameras. Weil dann muss ich meinen Stream einschalten. Kim. Bei Social Media für zwei Kanäle, ey. Ja, kannst du grad machen. Wenn ich wieder zugschame. Musst du net. Wieder selber im Internet, also dass ich die Kamera aa noch einschalt. Musst du net. Ja, so is ja persönlicher, wenn du ehrlich bist. Ja. Ey, aber die ganzen großen Streamer oder YouTuber haben da teilweise keine Kamera, ne? Das stimmt. Mol wirklich mei Fußkamera. Genau. Na, Kamera von hinten, wo's einfach nur aufs Lenkrad laufen tut. So wie der Basti quasi auf seine Tastatur. Alle. Wieder Karussell mit 80 durch. 80, 85. Vibriert der Lenkrad. Das hab ich heut aa mol geschaut gehabt, ob ich mei Lenkradl net modifizieren kann. Ob ich net einen größeren und einen direkten RC-Motor einbaue. Ja. Dann hab ich gelesen, das ging schon, aber dann musst du das Lenkradl selber, die ganzen Teile, die ganze Halterungsscheiße anfertigen. Ja. Das musst du dann alles wieder reinprogrammieren, dass das Force Feedback funktioniert. Ja. Aber dann gesagt, nein, das lassen wir. Der Lenkrad eh schon umbaut. Aber das Lenkspiel geht mir ein bisschen auf die Nerven. Hast du das auch? Ja, da hast du aber, ich glaub, dass das Standard ist. Ja. Okay. Weil das die Nullstellung vom Motor ist. Genau. Da wo halt Magnet nicht greifen. Was war denn das jetzt? Warum ist der jetzt nicht nach links gegangen? Sondern einfach geradeaus weiter. Weiß ich nicht mehr, McLaren bin ich tatsächlich noch nie gefahren. Auf der Nordschleife. Ich bin immer nur Grand Prix Strecke gefahren und da hat's mir dann There's a slow car behind. Oder? Wenn du schnell bist, glaub ich, kannst du sogar das Auto tauschen. Weil ich komm mit dem McLaren gar nicht klar. There's a slow car ahead. Hier ist der BMW. Car on the left. Clear on the left. Bin aber nicht ich. Slow car ahead. Auf, auf. Sprach der Dübel und verschwand in der Wand. There's a slow car ahead. War nicht lustig, gell? Ja, ich glaub, der BMW hat sich verbremst. Oh, ja. Na, doch nicht. Slow car ahead. Entschuldigung. Zu spät bremst. Nordschleifen bin ich eigentlich immer entweder mit dem Porsche gefahren oder dann mit dem R8. Ja. Aber ich muss sagen, der BMW, der lässt sich so perfekt fahren, find ich. Ja. An den hab ich mich jetzt richtig schön gewöhnt. Aber jetzt von der Bremse runtergegangen. Da steht der Porsche. Nee, der net, weil Goldmann is 250 Sekunden vor mir weg. Wenn ich net awwer jede Banden mitnemmen dät. Der war jetzt aber auch ganz schön knapp. Geht schon. Slow car ahead. Net dran, net dran, net dran, danke. Ach, jetzt bin ich eingeklemmt. There's a slow car up ahead. Nein! Box this lap, we have to repair the car. Ach Mann. Ja, ich kann nimmer lenken. Wechsel das Auto, dass du gescheit fahren kannst. Ach Mann. Ich wechsel, ja. Hilft doch net. Wo wieder BMW. Ich hoff grad, dass du wieder reinkommst, aber normal schon. Haben wir schon wieder da. Ja. Green light. Soll ich dir das Setup schicken? Na. Okay. Der BMW bremst halt wieder jetzt ganz anders da wie der McLaren. Ja. Is halt auch wieder eine ganz andere Gewichtsklasse. Ja. Nee, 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 danke. Oh ja. Ich hoff, man hört das Lenkrad net stark. Jetzt hat man's gehört. War mir fast klar, so wie es es wieder weggeballert hat. Und net grad leise. Da kann ich's leider auch net ändern. Grüß Gott an die sechs Leute, die wo uns zuschauen. Ja. Oi. Ja. Grüß eich miteinander. En schönen Abend, auf halbe Stunde auf die Nacht. Und am Sonntag ein spontan ein wenig Nordschleifen fahren. Nordschleifen rammen eher. Ja, willkommen zu Crash Talk Sonntag. Welche Banden haben wir heute noch nicht mitgenommen? Ich hab aber quasi schon alle mitgenommen heute. Ungefähr. Und weil meine Ansicht natürlich nicht gelangt, mit den ganzen Banden, die wir mitnehmen, haben wir drüber seine Ansicht heute auch dabei. Genau. Und schon haben wir die erste Wand gelöst. Weißt du, was unser Plan ist jetzt? Und das spielen wir jetzt so lang, bis wir's wirklich perfekt können. Dann hoffen wir, dass durch unseren Livestream irgendwann mal so ein Rennteam aufmerksam wird und fahren wir in der DNLS mit. Ja, aber gut. Dann wären wir so gut im Simracing, dass wir die neuen Talente wären für die NLS. Der war noch besser. Oh. Schönes Ding, schönes Ding. Dann. Bist du gesaved oder was? Na, ich bin jetzt eigentlich schä ziemlich durchgekommen. Bis auf den einen Crash am Anfang. Ich glaub, man hat's gehört, dass die wieder gestartet hat. Hat sie gestartet? Bin über Pflanzgärten drüber gesprungen. Ja, dann hat man das gehört. Und das auch. Weiß nicht, was heut wieder ist. Hast du die letzten Tage nicht so gar gehört? Schönes Ding. Tun wir das Mikrofon noch mal ein wenig weiter weg. Oh, ich glaub, wenn ich nicht rausgekommen war auf der Grand-Prix-Streck, würde das sogar neue Bestzeit von mir. Ah, schau hier. Das ist ja schön gefahren, gell? Ja. Ah, wunderschön. Runden zählt jetzt eh nicht, weil ich bin auf der Grand-Prix-Strecke schon rausgekommen. Scheiße. Schumacher is verkackt. Da war ich abgelenkt von meiner Streckenkenntnis. Was? Weil ich grad unsere zwei Werte verglichen hab. Rechts rum. Darfst nicht vergleichen, weil du besser bist wie ich. Ja, um das geht's nicht. Ich wollt grad schauen, wie viel das ich hab, wie viel das du eigentlich weg bist. Wie viel das du dann die nächste Ding kriegst. Es kommt dann CC. Wenn ich wüsst, was die Abkürzung bedeutet. Meine Bremsen sind schon ganz schön schlecht jetzt. Little Karussell. Little Carousel. Oh, Döttinger Höhe. Schönes Ding. Aha. Runde ungültig, super. Kannst du eigentlich nur zurücksetzen. Ich bin auf der Grand-Prix-Streck, das ist ja das Schlimme. So, ja. Schadenfrei durchkommen jetzt? Na. Bist du vor mir oder hinter mir? Hinter dir wahrscheinlich. Bist weit vor mir. Ihm hängt noch, ey. Ich will eigentlich mehr en Fight mit dir haben, so Überholmanöver. Dass wir nicht nur Fails klippen können, sondern auch so einen geilen Manöverzug da. Wo bist denn du? Hinter mir oder vor mir? Hinter dir. Aber ich weiß genau, dass ich mein Auto nicht kontrollieren kann, wenn ich überhole. Crashen die weg. Car on the left. Nein. On the left. Der scheiß BMW. Der Außendruck. Ja, weil er links neben mir gewesen ist. Hätt ich weiter links eingeschlagen, war der mei gefahren. Und so ist die scheiß Runde wieder ungültig. Kommen wir weiter, oder? Ich fahr jetzt erstmal Box rein. Entschädigung. Ja, weil ich ihm jetzt gleich volle Pulle reindresch. Hallo. Tut man denn das? Ja. Das wird sich der andere vorher auch gedacht haben. Weil ich mit dran gekommen bin und dann hat mich er voll weggeballert. Wo ist denn meine Box? Ja, passt. Muss mal kurz reparieren. Reizt mich halt schon wieder. Bam, bam, badam, bam, bam. Steuerung, 20 Sekunden. Jetzt wechselst du mal ein wenig schneller die Reifen. Auftanken vielleicht auch, oder nicht? Anscheinend nicht. Ja, das musst du auswählen. Machen's nicht automatisch, du musst, und auch wenn du auf der Döttinger Höhe fährst, Mandatory stop is now clear. Das Boxenstopp-Fenster reinigen und dann kannst du Treibstoff auswählen. Oh, mein Lenkrad war verdraht. Ja. Das geht wieder iPhone, oder? ist tatsächlich das Schlimme, gell, wenn du auf der Streck einmal deinen Flow verloren hast. Ja. Irgendwie in einer Kurve nochmal blöd aufgestellt hast. Du fangst das Auto nimmer rein. Du nimmst die nächsten Kurven total beschissen. Boah, da steht einer. Ja, ja. Nein. Die eine Dreckskurve auf der Grand-Prix-Streck. Fast Ideallinie bis weit draußen dann. Kotzt mir das an. Ja, ist gut. Fahren wir halt nochmal. Han ich wieder vergessen, bin sau schnell dran. Passt. Schaden. Net einmal. Weiter geht's, komm. Ach, leck mich doch am Arsch. Sagst du jetzt nix mehr? Weil ich grad konzentriert bin, weil ich tatsächlich grad einmal eine Runde hab, die wo zählt. Wieder einmal. Die nicht unnötig einsticheln möchte in die. Sagst du, weil wir bleiben ruhig, völlig entspannt. Ruhig gelassen und ruhig gelassen, völlig entspannt. Ja, genau. Machst du so wie gestern beim Lamborghini. Viel bremsen, langsam fahren, erst einmal Gefühl fürs Auto kriegen, langsam dran tasten. Nein, ich han heit. Oder gestern auch wunderbar eingegangen, du bist die erste Runde gefahren und hat direkt gezählt. Ich han heit Vormittag, ab Mittag schon so eine Aggression entwickelt. Auf das Gespiel, oder was? Ja. Bin ich Ferrari gefahren, hat nicht funktioniert, bin ich Lamborghini gefahren, hat nicht funktioniert. Und jetzt bin ich die ganze Zeit McLaren gefahren, hat auch nicht funktioniert. Okay. Slow car ahead. Yellow flag, yellow flag, be careful. Ja, genau, lieber bremst du ein wenig früher. Nein, nein, warum? Time is invalidated. Please try to stay on the track. Ach, mit dem Maul. Please stay on the track. Ach nee, ich war im Schuh umeinander gefahren. Ich mein, wie vom Rallye. Bist du das neie Assetto Corsa Rally, oder wie? Der Typ ist ja genauso nervig wie in Formel 1, der scheiß Jeff. Please stay on the track. Ja, ungültige Runde. Kacke. So, bei mir auch stark tagesformabhängig. Wie ich fahr. Ja, zum Beispiel, wie ich gefahren bin, hätt ich ausflippen können. Der letzte Tag, wie ich gefahren bin, da hat überhaupt nix gefehlt, da war ich total ruhig. Ja, bei mir auch. Der komische BMW vor mir. Bist du gerade auf der Nordschleife oder hast du dich zurückgesetzt? Grand-Prix-Strecke. Ja, ja. Ah, das ist kein BMW, ne? Ich bin grad direkt da, also fahr jetzt grad von Start Ziel. Ach so, ja, na. Vorbeigefahren. Ich bin nicht der vor dir, ich bin hinter dir. 30 Sekunden. Aber ist ja Nissan Skyline da vorne, oder? Your lap time is invalidated. Please try to stay on Ach, schon wieder in dieser Dreckskurven! Dann fahren wir halt nochmal von vorne los. Oh, spät bremst, spät bremst, spät bremst. Bin rückgelassen, völlig entspannt, gell, übrigens. Die haut auch jedes Mal in der Kurven aus, wenn's der 90, vor die lange Gerade kommt. Die 90 Grad Kurven. Ja, die links. Genau. Wo die scheiß Ideallinie im Aus ist. Ja. Ich hab auch verkackt. Wenn's Ideallinie fasst, ist automatisch die Rundenzeit ungültig. Was? Ich wollt noch mal Runden Grand-Prix-Streck fahren. Natürlich. Wer rammt die eine Blockade, die wo da mitten im Weg herumsteht? Haha, ich. Fuck. Und es läuft gar nicht heut. Es sind ja noch keine witzige Clips oder irgendwie sowas. Clipmaterial entstanden. Irgendwie von Werk kannst. Ja, weiß ich nicht, mit McLaren, da hab ich nicht zugeschaut, ob was Witziges passiert ist. Nein, mit dem BMW auch nicht. Es ist eine reine Traurigkeit. Ich fahr einfach links um die Blockaden rum, weil's schnell war. Kann ich auch vergessen. Nein. Oh, Herrgott, grad noch so. Da, wart schnell, wir gehn widder Start-Ziel. Ja, die packe awwer mittlerweile aa sauber zu spät immer. Weil ich mein, die kennte immer e wenig schneller packe noch. Ja. Awwer do is eh Iwwermut. Also, wenn ich Grand-Prix-Streck schun net schaff, brauch ich Nordschleifen gar net uffzufahre. Do stimmt die Ideallinie wenigstens. Wenn's du uff de Grand-Prix-Streck uffhost, host du dann ganz weit auße uff en Curb und schaust dann, dass du fast des Ding wegrammst, den Stempen. Wo? Wenn's die erste Kurve neifährst noch Start-Ziel. Ja. Ach komm! Jetzt hat mir de Curb ausjedrung. Weil in dere Zeit, wo ich jetzt schun ungefähr des achte Mol die scheiß Grand-Prix-Streck fahr, war Nordschleife. Ja. Also, dass ich Nordschleifen auffahrt erwischt. Bin ruhig, entspannt, völlig entspannt. Ruhig, gelassen, völlig entspannt. Jetzt schön konzentrieren. Und dann fehlt ja nix. Ja, lieber e bissel als langsam. Nein, nein, nein! Ich kann des nimmer. Magst du ebbes anders spielen? Ich kann allgemein nimmer. Ich bin nur fertig halt. Konzentration nimmer do. Na. Ich kann net emol mehr uff Brems drücke mit em linken Fuß, weil ich im linken Fuß schun widder en Krampf hab. Ich versteh net, warum ich im linken Fuß so en Krampf hab. Möchtest du net lieber im rechten haben? Hä? Möchtest du lieber im rechten haben? In gar keinen Fuß. mochen? Warum bremst sie net? Oh, war der knapp. Im Hintergrund laufen? Ja. Net, dass es an dem liegt. Warum? Gestern Formel 1. Dann fahren wir halt nochmal Grand-Prix-Strecken. Nein, die erste Kurve. Oh. Jemand sieht mich fast sogar noch meine Kamera ein. Ich hab jetzt einfach nach hinten geklickt. Yellow flag out. Watch out. Vielleicht haben sie deine Reifen, wo jetzt ein wenig ein Problem haben. Warum? Die haben doch neie gewesen. Wie viele Runden hast du die gewechselt? Kann man nicht sagen, weil du keine ganze Nordschleife nicht gefahren bist. Ja. Your lap time is invalidated. Please try to stay on the track. Halt's Maul. Kann ich irgendwie den Boxensprecher ausschalten? Boah, bestimmt. Dem seine blöden Kommentare gehen mir noch so auf die Nerven. Please stay on the track. Akkus durchrenne. Jetzt mal schnell die Box vorne und ein Fenster aufmachen. Ja, langsam wird's peinlich. Nein, nein. Ich komm gleich wieder. Nein, ich bin zu schnell dran. bin aber im Kopf überhaupt net da. Hallo. Grüß dich. Ich bin im Kopf ganz woanders, gell? Weil? Ja. Jetzt war der Kopf einfach leer. Weil da kummt e Kurven und ich ignoriere es einfach und geb weiter im sechsten Gang einfach Gas. Bei dir hab ich jetzt im Stream heut schon gesehen, was ich mir angeschaut hab. Ich durfte mich oberschalten. Du musst viel öfter oberschalten in manche Kurven, da kannst du viel besser bremsen. Ja. Ja, die hast du jetzt schön genommen. Hey, ruhig gelassen, völlig entspannt. Das hast du jetzt grad mit Ausrufezeichen Social, gell? Ja. Das darf er jetzt eigentlich auch automatisch, gell? Ja. Sobald quasi zwei Zeilen geschrieben worden haben, läuft der Timer von 20 Minuten, oder? Die zwei Zeilen? Ja, zwei Chats, Nachrichten geschrieben worden haben. Okay. Dann läuft der Timer von 20 Minuten. Ah, okay. Aber quasi zwei Zeilen müssen gewesen sein, weil weniger kann ich nicht. Oh, der war knapp. Ah, die hast du schön genommen. Beim zweiten Gang aber. Ja. Sehr ruhig durch, genau. Und wenn jetzt dann die Linkskurven kommt, da schaltest du bis im vierten Gang runter, weißt du? Ja. Yellow flag ahead, watch out. There's a slow car up ahead. Perfekt. Das ist richtig schön genommen, die letzte. Yellow flag ahead, watch out. Doppelgelb, willst du mich verarschen jetzt? Was? There's a slow car up ahead. So doppelgelb angezeigt worden. Da war jetzt den vor die ausgehauen, auf 159. Der zeigt das halt bis zum nächsten Sektor, das ist beim langsam. Hört mich nimmer. Ah, perfekt. Aa nochmal vorsichtig, dass er net schleudert. Ja, genau. Und jetzt hast du dann eh gleich entspannte 5 Kilometer. Döttinger Höhe. Die Anspannung in deinem Gesicht ist krass. So, jetzt dann in der Bugel könnt ihr ein wenig vom Gas runtergehen. Einfach die, und dann wieder ein wenig Gas tippen, genau, und jetzt bremsen. Zweiter Gang, genau. Da, schau. Geh, grins wieder ein wenig, dass du ein wenig freundlicher rumkommst. Nein. Cut detected. Light damage. Was soll denn das? Ich hab gesehen, dass du warst jetzt. Scheiß auf Safety Rating. Oh, mein Lenkrad ist hin. Leg dich hin und komm, gib Platz. So, ein wenig über die Wies fahren. Nein! Ich hab's genau gesehen. Ah, schade. Hey, ich kann nicht mehr lenken. Voll getrickst, ne? Ja. Mein Auto lenkt nur noch nach links. Kann nur noch Wheelies nach links ziehen. Ah, Wheelies sag ich schon. Kreisel noch. Spulen mer no Rund Battlefield. Das is jetzt geil. Ja, do han ich halt aa schun uff d' Schnauze gekriegt, awwer kann mer gern mache. Dann kannst du dei, sag mol, dei Hirn e wenig ausschalten un einfach nur noch ballern. So, dann beenden. Weil an sich der aus dem Spiel. Ohne du, ja. Bist raus.